Nijang Karbi Anglong arlo Dongkamukam rongsopi Waisong Pathu Aklam along phongni aphong Ronghang Nukhum Chingrum Amei mesen pen kepaman pon. Ronghang Nukhum Chingrum Amei mate thihek pen RNCA atum pen kedamtang Arkoi niphai 12 pen niphai 14 an phongni aphong RNCA pen kepaman pon amei along man kedo Karbi Anglong arat kachinghonnei Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Recho Ramsing Ronghang, Dimoria Sonapur Karbi Recho Holising Ronghang, Socheng Dhenta pen Lindokpo Kursing Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council EMs, MAC atum pen kedanglok Ronghang Nukhum pen ke-ongdung man kedo akethe keding atum pen bangso amei along chetongdunsi ardi dojot pen mei along penang an kethe keding atum pen Ronghang Nukhum aphurkimo kachethan pon along Ronghang atum rechong hoi kangni aputhak pen kedanglok penang an aphurkimo alam chethan chemum padoponlo. Halapu meipi kedo ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen tame rat athengno kethan pon ke Ronghang Nukhum atum det le kachingrum kali, Karbi kurpho atum ta chingrum. Lapen Karbi kurpho angbong pen tame ning isi kedo pen chingrum nangji. Lapen ilitum Karbi kurpho angbong pen kachimintor kachelang un-e ajutang langno abangke pavir nangpo pusi mei along rat athengno than pon. Lapen mei jutdet pen aphi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pherangke athengno along kethan pon thu ke Karbi kurpho atum ning isipet pen dolote ilitum keklem kedam an setame kechunchedetji ave. Lasi ilitum ning isi do pen ajat asai setame klemdam rapet pensi donangji pusi ningje pon. Amei pidak dolo, ding hini Ronghang Nukhum Chingrum Amei si pini dak abangke Dongkamukam along si kedo. Laso along neliphan nanghangsi banpeng alohi ason chetonglo. Je neli kipu dan kachiningri abangke Ronghang Nukhum Chingrum Amei det ason kali. Karbi kurpho do, Karbi atum ke Ejang, Lijang, Kungjang, Hanjang, Tungjang. La Karbi kurpho tame itum ning isipet pen si itum klem nangji. Karbi atum ke, ilitum ke kachevar kachiti athai ave. Ning isipet pen jongsi klemlo, jat asai angdeng tame ilitum chunvekji. Ning isipet jongsi klemlo pulote Karbi kurpho jongsi ning isipet pen kechokche an jongsi chepekeng ponbom, chepereng ponbom. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.